scripture, Pathen thu, Pathen Bible hi avet nai le kidang asa. Adeh deh ahi, hiche Bible chang hi asun ma hile, ati jat chu. Eiho nisim thase um tah ahi chu. Abraham chapa, David chapa, Jesu Christa khanggui. Abraham in Isaac in, Isaac in Jacob in, Jacob in Judah in, Judah in Tamar to Perez le Zerah in, Perez in Ram, Hezron in, Hezron in Ram in, Ram in Amminadab, Amminadab in Nahshon, Nahshon in Salmon, Salmon in Rahab to Boaz in, Boaz in Obed in, Obed le Ruth in, ti ho. Sao a sao chi. Bible simna lai ho interest lou pen chu Chronicle ho kiti ho, Number kiti ho, ahilou le Matthew chapter 1 kiti ho hi one of the interest hilou beh chapter ahi nai. Asim jousen skip a kallang be nom khat ahi nai. Ahivangin lekha them scholar India a het thei dinga chu ama hin asim a le, eiho asim ta a, isim u hi, ama hin thanom tah a asim hi, ipi jeh ham itile. Ken, kapa, kapa pa kahe, kapu khang li kahe, ati chu ama, akal kahet lou e. Iti dan a hiche, hijat mong mong hi, amahon ahet thei u ham. Iti dan ham, hiche vang hi Pathen jaona hi teitei ahi. Ajeh chu Abraham khang a amahon la lekha la them pouvin, chuteng le Isaac khang a jong ahet pouvin, Judah khang a jong ahet pouvin, ahivangin hiche Pathen lhagao in mi khat amanchah a, hiche a kona chu hiche um hin ti. Hiche vang hi inspired by God, Pathen in ahei kum chu dih dih hi ti hi ama hin lekha sun khat chun Radhakrishnan hin Pathen thu Christianity a alunga hung lunglut in ama hi adol ama chu Christian ahi, ama hi, hitabanga chu hidden Christian, Hindu ho mitmu a hilou, Mahatma Gandhi banga hi Jesu nungjui nom lah ahi, aseijui khat ahi ti hi, hiche hi ana simin. Ken jong kahin sim ahile, Christmas thupi lah ahi kagel ahile, hiche hi thase um tah ahi jongle, tuni a hi, ken jong hiche hi kahin tahlang nomin, amasa penpen in, numei masapen, Tamar thusim hi kahin sei nomin, hiche hi bou, tujingkal in sei katin, numei thum ho chu kasei man lou jongle, chuti tah tin ajeh chu kasei man le, nilhah le kasei ding tan, nilhah le aban chu hiche ti ahin, hiche hung sot te hi, hijeh chu, en kihon lou lai, jou teng le jong sun jongle, program in u ahi jeh chu, tujingkal hi katam lah ahile, en kihon ding, janla chu chairman secretary koma kasei la, kiseisa chu chepi ding ti hon in. Ahi jong chu ahi e, kiseisa chu chepi ding tan. Hijeh chu tujingkal a hi chom pung 8 makhai a pat a chu, ichan hung che dem ti chu kagel le, kakiphalam in, nute en hon ding, keiho jong khatcha kihon lou lai hi, nahon jong nahon lou lai hi. Hijeh chu achamna thei in sei katin. Hiche hi chomcha igel diuvin kadei in ahi. Chua chu veleu chun, chang thumna a chun, Jacob in Judah ahingin, Judah le ajinu Tamar in Perez le Zerah ahing lhon e. Perez in Hezron ahingin, ti laitah hi, Tamar thu hi kahin sei nom e. Judah in hiche Tamar hi ajinu hilou ahi. Amounu joh ahi. Athusim chu hiti ahi. Judah hi phat khat hin a-inkote ho Israel te adalhan, Adullam mi agolpa Hirah kiti Gentile ho lah khat hin ama hi aga pem in ahi. Hichea chun ama aji thi nung ahi tia chu Judah aji athi phat a chu hiche agolpa koma hi, ga khupem ahi nei. Khupem hi hetna um na. Hetna chu na. Aga cheng lut e. Hiche chun, Canaan mi Shua kitipa chanu amudoh in. Hiche chun aman ji ana nei tan, adeichat jeh a chu. Chulai hi very interesting story khat um ahi jeh a chu. Kalungtong kha. Hiche chun, hiche Shua chanu chu toh akicheng tan. Akicheng in ahile, chapa khat ana hingin, amin Er asah in ahi. Chomkhat jouvin, agom site. Chapa nina anei, Onan asah in. Onan a pat a chu chomkhat hung ngai in akisang kha kit tan. Chuphat chun achapa thumna Shelah kiti hi, cha thumna chu anei e. Ahile, achapa masa chu Er ahi na. Nasut lou Er, Onan, Shelah. Ama thum anei e. Er chu ji aneisah in, hiche Adullam gam a chun. Ji aneisah in, ajinu min chu Tamar e. So, Tamar le Judah chu, amounu ahi bouve nahilou a. Ana melchih jing mo chi chu. Very interesting story. Chua kona chu, chua kasei chu, notorious kiti chu. Duhdah lou numei kiti ipi ji ham ti ho chu kahin sei nom chu. Emmanuel ihina diuva chu, min, mi chonpha chacha. Ang Pathen in adei dan a ilah vang a chu Pathen in huhdoh dinga adei hi. Mi chonse tamtah hi Pathen in tuna idei uve. Hijeh chun ikisem phatna diu chance aume ti chu kasei doh nom, kahin podoh nom e. Hichun Er hi Pathen lung atoh lou jeh in athi tai. Ajinu Tamar hi meithai tai. Ahivangin Israel te le eiho ikilonau. Israel ihiuve titi bang a kivet kiti um ahi, eiho lah a hi bang kive kiti hi kaha het pon. Phat khat lai a chu ana um e, kive kiti chu tekah na chu keiho ucha hi Tonglet, Tongngam, Tongjang, Tongsei. Four Tongs. Hichu chu hi. Atekah na chu ka u athi ahile, ka u Hoibuneng ahi, kei u nu hi, Sita te chanu ahin, kati head missus jong le, ama hi, mi hat jong ahi, Tengnoupal pumpi a hi, district a, Tengnoupal ana kiti ahin, Chandel kiti lou lai a chu. Livai, shot put hi, kap atha ahi. Koima Naga lah jong akitet ti umlou, mi hat mong mong ahi, ka u nu hi. Aman chu ka u athi ahile, ka u Tongngam avet ding, ji anei ding. Ka u Tongngam athi kit ahile, ken kavet ding. Tia chu chena um chu Israel te ho na, eiho het thei ding a chu, kive kiti chu, hitobang a chu chi kikhai. Ahile, Er athi phat na chu, Onan chu, ama chun, ven, na u nu chu, na upa ding chi khai pin ati ahile. Chulai a ka um nom tilou chu, iti sei da, thuduh thudah umlou, jummo na jong jao ji jeh chu, kache lele chu. Hijeh chun, ipi abol ham tile hichepa jong hin, mi phalou tah chu ama jong hin. Ama chia kisim ding lou jeh chu, a u nu koma, alup phat le, ama hin, ahilou lou, tabang a chu, sapa sei nge, a sperm ho hi, achom langa, ita chu bol ji chu. Achel ha jeh ta chu. Phalou a kisim e. Pathen lunga nga Pathen in hichepa chu akit chu. Hijeh chun cha ani na thi ta. Chapa ni kichai ta. Athumna pa hi. Hung khangdoh lou lai. Themcha neo nalai. Hijeh chun ama hin. Ipi asei tile. Apa chun, Judah chun. Kadar khat abol kit ta chu. Tun nei na chin lang, meithai bung ka um in e, ahung let phat na ka chapa, athumna pa hi, na kichensah nange, asol ta chu. Hijeh chun ama hi, che hi, a in a um le. Akhat ahung gol lang ta, kum che a, ahung gol lang na hile, hin kou talou, chuphat na hi, Enaim, Timnah a, hiche hi, atepu hi, kelngoi mul go dinga hung chu. Chua chu miho koma chu Tamar koma, natepu hi Timnah a, kelngoi mul vo phat na hin tulai man kelngoi tamtah khu mi avahsah in chu chu kelngoi mul hi ahung vo, ahung vo de hi, sheep wool shearing na, chipat chu, sapao sei le bai chu tin na. Hijeh chun kelngoi mul chu ahung ho ji ahin, hiche chu, hung ding ahi ti hi asei val a Tamar in. Hung a, Enaim kiti mun ke lamka sung khat ahi, ana tou a ponlu kikhoh a. Atehpu chu jan anei ta chu kabol e, ati le. Khatpa hi hung kit a, khatpa hi. Avetna ahile, ponlu kikhu chu noti, harlot, ahilou le prostitute na, akijot numei hite ati ta. Khatmun thu seilou la chu hung hung, naluppi nge. Nu ti da lou ngan chu la na ti kala. Chuphat na chu akhat nun na. Achuti le ipi pe ding ham. Kelngoi na pe nge. Kelngoi nan kal in masanga chu ipi ti pe ding pledge. Na pledge kiti hi, ipi kiti ta, khangga na, na. Alhet lou chu. Panthom ma kitung tiu te. Eo, ti ga. Thil khat na tun ni. Ipi ipi a, hinge na pe nge. Number 1, na sil nei pe ding, na mohor. Number 2, na khao ei pe ding, kelngoi mu luat na khao nan choi khat chu. Na dalha ding, athumna chu, na tenggol. Kelngoi nan choi phat le, nan kai phat le, chang sese chu kanung pe ding. Ta kinop to a, alup pi ai ta, adalha. Ti e. Thangkhat chunga hi, agolpa sol chu, Adullam mipa chu. Mi thangnu chu kahol in lang. Kathilou kalhet lou ta, ta kelngoi, anung cha chu kelngoi la khat hi akaisah a, agache le. Ahol mo, Enaim lamka a noti nu, ati le. Mi ho chun, hoiya chila noti um da. Numei kijom poi chila. Mu jong kamu a, ja jong kaja kapouve. Ahol mo ta. Asuh hol a tou hol a mu lou. Hung kinungle a kamu poi. Na mi thangnu jong kamu, kamu poi. Chuphat na chu aman, ai, asei ta hu. Jul min ja le, kimin sin te, ati hon a, ai, mana. Nang chang ko kelngoi jong chu ta, Judah jong chu apan na ta khat chu. Asa jong chu, agancha jong chu ama chang lou a, numeinu chu. Numeinu, hello, agolpa, Adullam mipa chu ape a. Hita chu um ane. Ahile, after 3 months, lhali lhinna hi thu kidang ta. He Judah, na mounu Tamar chu, nao aum e. Alunghan dan, kho ahet lou ahi. Israel insunga numei hitobang umlou. Govan gei a hinga, hung kai lou vin. Chuphat na chu, amanun jong, hiche sumtol le ho koma chu aphai. Katenpu sei hu adih thou ve. Ahinla, hiche vetsah uvin, hichepa kona hi nao kavop ahi. Ata amohor toh, achutin akhao toh, atenggol chu athot le. Amu phat na khat pa hi, atija ta chu, kati kit, noti kati hi, dihlou hi kamounu ahi. Hijeh chun ama adih jo e, ajeh chu kachapa Shelah ahi, ahung len phat le, kakou ding kati ahi, ama hin. Hiche phat na chu eina lam toh kihoulimpi ding gotna mi, te le mou, te le mou khang kiti hiche phat na chu very, very gap sao tah um chu respect kijana len tah. Tulai a eiho lah hi, boncha kijana umlou. Lamkai pu, lamkai pi ti umlou, ahen, ahen lou, jong kihen lou. Pastor, Reverend jong iya jong kisei lou, kijana lou, ahilou le, atepu le, amounu kiti kikah jong, ibehseh um talou, thil ngaina chu kati e. Tua hi human right chi behseh boi kit ahi ta. Hia chu, ahile, chua chu ama hin. Thipbeh a um a, ahivang a jia jong nei kit talou, cha chu cha hung pen le. Hiche nu chu, acha hung pen ahile, Perez le Zerah. Twin na, pengkop hung nia. Perez kiti chu, hiche Boaz apu a hung pang kha chu, pu chungnung a hung pang kha. Pakai Jesu khanggui a hung pang kha. Very interesting kati chu ahi. Judah lou numei, chidang namdang numei, numei chavai tabanga kilah vanga, Pakai Jesu khanggui sutna hi, hiche nu jong hi, loupi tah a hung pan hi, kidang kasa ahi. Hia chu tuin kala hi, kasei ma bangin, thusim chomcha a kan chai ahin, abana jong, themcha khat kan sei be nom chu ipi ham iti ahile. Tuin kal hin, kan kote ho. Kalunga hung kilang khat chu ipi ham iti ahile. Pakai Jesun eiumpi nauva hi, mihem kiti hi, phatecha a, keima, hiche kahi ti sanga hi, mi chonse, Milhing lal kahi ti, ahilou le lhasam kahi, gimchal kahi ti kihet ho hi mi vangpha ahi. Pathen phattheiboh chang e. Hiche abana in seina ding nilhah lang hesah lang tuin kahi. Ken chomcha kahin tahlang nom hiche chu hen lang. Tuni in adeh in kalungtong kha khat toh in sei kati. Phat khat in lengpa khat hin lawai a ahung in ahile, village a hin ahung in ahile, hiche village a hin hiche mi khat mi vaicha tah nen dehduh a na athoh a kipah genthei tah ama hin bol, coil ho asem a hitobang a chu ama hi nen dehduh a um chu. Ama hi leng a jing le hung in lang keiman vat kapeh ding ahi, mama kapeh ding ahi, ati, ati. Lim jong kalah ding ahi, ati. Lim chu alah nom ahi ama. Nahina bang bang a nahung de, ati le. Ama hi ajing e, achi ta lengpa koma chun achi ahi. Ama hi ipi abol, leng koma kiche ti ta, vat thah kipan a, kisil theng a, hoitah kisil theng a, achi le. Hiche lengpa chun, koi nahi, ati ta. Kei hung in nati pa chu. E, ken lim lah ding kati ahivang nang mi vaicha nahipoi. Coil a natong ho nahipoi. Bang a smart na ati lim a natong ho nahi. Tuin kal in jong Pakai Jesu Christa idei nau hi nahina bang bang hung in. Kihoisah, kiphatsah, duplicate, ahilou le ahi dan dan a kiphasaisah ti Pathen adei lou. Ihina bang bang a chi ne. Mi chonse kahi, mi phamo kahi, kei hiche kahi ti hi ihet angai ne. Eiho koma hi, kakipana lentah khat kamu khat chu, very competitive mind nei u nei. Achi chu, veng a veng kite kiti jong le, first la ding koma, sum tamtah isen u. Koi khun jong abol lou, ibol doh hi. Football pen a ipi jong le, iveng veng ikitep ding koma ho jong chu. Nasatah a, ahilou le haosa le, houbung itiu jong le. No, no Khankhuloji, ilungset bei hila ikibol ding oi. Aphamo kati poi. Ajeh chu competitive mind ahi. Ahivangin, kasei nom pen chu kan kote. Competitive mind inei lai ahi. Athem lou pi khat, athem dan a kium. Ahilou le, ahi dan dan, mi bol bol kibol, mi nei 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 ding, avaicha pen in jong ti kibol behseh jong hi. Houlam a vang chu, phajep lou ahi, Pathen adei lou ahi. Nahina bang bang a, chonse kahi, ti ho hi Pakai a kona phatthei chang a, ngaidam chang a. Chonpha kahi, nati le ngaidam nachan lou hi, jua pat, lim a lah nom lou tabang mama ihi ding. Taona nei u te. Ahi sopite ho, Pathen in nasemna bang bang nahina bang lungtong nahi. Jamo jumo sei nahi, nahi ham. Naphatmona aphadan dan a nakikoi sangin Pakai, hiche le lhang e. Khaini jarda dumchep le lha thei lou nahi a, Pakai le lhang e. Nacha hina dinga alhin poi, kaphit poi ti langin cheu te. Chuteng le, aphadan a um se, kei group ho jong tu jingkah in, Pakai, kei jong mi lungtan kahi, kasei lou ding kana sei ji. Ti ngaidam ithum diu. Ihinau, ipi ham nalhahsamna area. Miching kiti chu alhahsamna he ho khu miching ahi. Alhahsamna chang kihet lou, athep lou lam jong helou. Hiche ho chu ahi, akhangtou thei lou. Tujingkah Pathen in nahina bang bangin, min nen deh doh a, genthei tah vaichat tah a um chu, hiche photo caption a chu lah dinga, lim lah dinga chu, hiche chu thil kidang khat a koi dinga chu, aman Lalpa chun, Milenpa chun ama ana kou ahi, ama ahi dan dan a mi von ana vai a, ahung kisuhtheng jeh chun ana deimo ta, award jong amu tapon ahi. Tujingkah in jong Pakai angsunga hin kan kote ho. Kengkoh khuipa, kengkoh se, bonlhoh nen deh doh ho avetna. asuhtheng satna, cream manu a, valsat a lha banga Pakai Jesu Christa, mihon, gangpi angten, michonse, chinu khu, judon, ven a kikoi a vel vel a, numei phalou, mi ji toh jong, chipa khu mi phalou, mi ji toh jong, aji chunga lunglhai lou, midang ve lele, nati maithei e. Gollhang ho jong, chuche nahi maithei e. Tuchan geiya ven a kikoi jong nahi maithei e. Ahivangin hiche Pakai Jesu khanggui a Tamar kiti nu hi, mi phalou tah, tabanga kilang. Cha jong kisuh loupi chu Pakai khanggui a hung kisim thei bangin, nang jong tua pat a history change nahinkho kit. Na insunga, napu napa a pat a judon te, ahilouleh mi phalou te, min nahe jongle, nang khanga kona Jesu nanei ahile, change history kikhel ding ahi, tua pat a. Ka Pa thengtah hingjing Pathen, phat chomcha jong, chate neihoulimpi jeh in, namin loupi kathangvah u ahi. He Pa ahi e, mihon mipha iti jongle, sunglanga nang dinga lhinglou ngan kahi bou ti hi kageldoh u ahi. Hichun Pakai, tujingkah a la bolpa chonse kahi, Pakai, neingaidam in, thupha kahin choi e nakeng bula. Nang naumlouna mun chu building sung hijongle meidil le bouve, leiset jong, van jong, kei dinga kana hiding, hiche sang chu tujingkah in ngaidam thum pumin nakeng pang bula kahung pon ahi. Neisutheng in kahinkho neikhelpeh in, chutengle ka insung neikhelpeh un, kaji kacha neikhelpeh un tin nanga kahung kon in ahi. Phat chomcha lhagao a eihoulimpi nau, nalhachapu agin thip jongle kalungsunga suging jinga neihoulimpi ding katao in ahi. Jesu Christa min choi jouse kahin thum in ahi. Amen. Thuneipan bolchate phatthei boh pi tau.